Let's get it on. Okay, game ha? Kumpare talaga. Buena mano! Wala. Magkakabigay ng pass break. Easy 2 point. Oh! Sultan! Sultan! Back to zero, back to zero. Sige, Sultan! Oh! 2 point. Bang! Alam nyo Yan, hoy. Oh! Pasahan nyo kagad. Pasahan! Ayaw nyo pasahan! Alam nyo naman na 3-pointer yan eh. Oh! Al. Oh, hindi. 3-2 lang. Napakagad ng pasa na naman. Porto. Ayan naman. Tiniraw. Okay na. 6-3. Lamang, tatlo. Tatlo lang. Hoy, pwesto na eh. Ayan, si Nunoy nakapesto. Dito na po. Pinasa. Patay na. Yan na. Patay na. Lista na yan. Tagal kasi. Pasa kasi. Ayaw pasa ng pasa. Tagal kasi. Dito mga pogi. Dito ka lang makakita niyan. Tatlo. Oh, sarang. Nakatris pala si Ninoy. Same ball. Shout out dito sa ating cameraman. Shout out sa ating cameraman. Ang daming cameraman dito. Mahala si Kari. All. Henry for 3. Raynan for 3.
Lit ako nas, mas lit ka. Lit ako, mas lit ka. Kare for Alas ka si Kare. pagod agad eh. Matik na yan, oy. Tagal kasi ibigay. Eight, seven. Last lang. Alam mo ah! Tira na eh. Blind pass yan. Di obra kay Nino yan. Hindi ka lightas kay Nunoy, kala mo ha? Case, level! Case, level! Oo. Yeah. Hindi obre yan, mga blightas. Diyan na yan tumanda sa ring eh. Oo. Alam mo ha? Oo. Patay na! Henry Portis! Lumabas. Di pa pinasa. Oh, nice shot. Ulan. 99, offside. Yun o. Tagal kasi pasa eh. Pasa kasi agad. Ano ba kasi pasa eh? Nag-aantay lang yun eh. Yan na! Lamang. Lamang na. Malaki. Tukoy! Hindi nakita si Ninoy. Ay, putang na. Ha? Nahugot ko. Oh. Napunta uligan. Ilan na ba doon? Dito. 8 minutes and 45. 8 minutes. May sulit pa. 7. Online na to eh. Maglalay na. Ha? Mga 5. Out. 9-12. Lamang dito ha? Hindi, lamang dito. Sila lamang. Oo. Hindi, dito sila lamang. Nice. 9-12. Yeah. Cut. Lamang dito, lamang. Napindot siguro. Nahugot. Tama. Human error. Kaya man error lang. Dalawa. Balik tatlo. Uy. Suhot na eh. Ay! Hindi pa sinigurado sa isa. Hindi pa. Suhot na yun eh. Okay na yun eh. Buti ka sigurado. Tinggal ko Kaya, di ba? Ngayon eh, easy. Ano eh?
Buti kung yan ay Ayan, di ba? Ayan o. Yari kayo. Di ba? Yung coach ko dati, sigaw ka nun. puta yan na. Hector! Delikado ah! 40 minuto lang. Ano man lamang. Wala na. Wala. Foul. Noy. Sa'yo na yan, Noy. Hindi na naman lang yun. Bakit may kaago? Sandot. Sila, nagkano pa sila? Bihira tumira ng tres eh. Halos lahat sila tumitira eh. Apat. 3 minutes kaya yan. Apat lang yan, 4 minutes pa eh. Kaso, madadagdagan naman yun eh. Oo, wala. Bingo! Sabi eh. Pasa kasi ang pasa. Asa lang kasi. Alam nyo naman eh. Oo. Mura lang yan, basta mo lang yan. Nilalaro pa eh. Laro na nga eh. Oo. Para dali maupos. Pag hindi mo sisindihan yun, wala. Yan na, matik na yan, hoy. Kahit wala sa posisyon, okay lang yan. Hoy. Dalawa lang yan. Dalawa, 2 minutes. Nako, delikado pa yan. Minuto, anim ang lamang oh. Oh, yan na. All na. Sana lang. Patay na. Ito, takla eh. Patay na! Lason si Ninoy. All. Sino oh. Wala pa rin. Wala. Wala talaga kayo. Ang laking lamang. Natalo pa. Nako, suutaw pa naman to! Nako po! Oh, doon wala eh. Hindi
Dito lang eh. Huwag mong ilakas naman kayo. Yeah, kitang-kita Oh, naman. nakita sector ha, nauna. Suot Oo. sector. Sector, suot. Ayan o, nauna o, sumuot o. Yan, sector yan. Yan, babawi mamaya. Talo, talo. Babawi na, babawi.